Barjawa tongnai hapani mantri bolong bedikni barjawa tongnai mantri tei sebok rok akaja khana salbrum no mungya kami amsayo mayung chopro jamani koktma no khanawi phia kubuno tei sana kalayo mungya kami amsayo haina hai mayung kuthung akarmani nungjagi tongkha no khok seba jamani akarjagi tongkha Thana salkisa sega khoroksa chakra je khilangti debrma langma arika mayung kuthung bai chopro jagai baksaba no khu guri engi ore pore engi ma tongkha hairo engi tongwi bo tangai mungya kami amsayo mayung rugnani samungo yapri karak sekjagya haponi bkhakte sumulu korongni Thangnai horo haina hai chopro jau kha mayung kuthung bai mungya kami forest range office bai khobjak Ramkishnapur ADC ble diari kamni Sujendro debrmani nukhungo Bini khukti khnaka thangnai horni damni shik tamani jorawo mayung kuthung bini nokhlawo phai kafekya tei maiton nok khotol sabai bosta thani maitlangi thangi chakha hobong aino nokhuk arini thali kokia tai chamung putharak chawi deari klang thangba kya hani khnai ma kha bini khukte horono mayung kuthung runai bolong pedingni sebok eba forest staff rongno phun khlaigya phia phun romjakliya hani bai kirilai hobong ma alema kok shawi khnarka asik simia kisani tasada ungno imang nugui mai aji mani thalik ling snamani bebak sabai klangjak bakya asik derang mani hapone thani chubachuni yak phehaljak tei kisa phaina suthadi nei hapone thani woko ksarkha ang duita katutuyo no abo seisenka hangkanyo ang basaka hangkanyo nokhlawo se mayung nugui ririkha hangkai at kaisa nokla mayung nugui hangkai serai rok no sosaka hangka ang biang thanan hangkanyo ani nokni borokha hingka ko tathani doga berapsiton siri hangkai kisa bilima yang thangka hangkai ang sarapsa tongkha olokai ayang taisa phayoi waisebanyo o ganti nok ani kisa mai tongmani a waisebanyo ganti nok je gurum je sobai kya sirkhibai ka ta ganti nok eksalia khayoi ang mai dai ton jamani eksalia bujak no mai bisi hangkai mai ani tabo khari thangka hangkanyo ang ayango tai kaisa para thangka siri khoklai thanglai kya hangkai thangai ayangni borok rojo tono phaibai kya phaiya konoi mai tlang thangka mai bosta thaini tlangkha hangkai kisa ani parani kisa hasal ya gana no haipono kisa aro segun bagan tongo aro tlangai chai khata hangkai ailang kharo no gani thalik rok jotono abo nosto subai kya thalik kani bisi toni thalik ani thalik iko oro atui tin kani rok kawano thalik hingka anga thalik no miano sai tongmani se hingka o sai mani jaga rok jotono seskai chai kalang thamai keta bolongni mayung kuthung phai nen kami khaboro ani kami khai mungya kami ingko diari para jago diari para mungya kami ta nen bung khai ani bung khai Susen Kumar Deborma yongbong ani babuni bung khai bo thikya bin bung khai Brojo Kumar Deborma kebo mayung rugna yakhaba forest staff hobai kya nen nok forest staff rok phaiya abo ingko borok no sahoka hangkai borok phailiya ta borok phun rok receive khailia duita ni kisa laika aprukai emne norok phun kha khai kya phun khaikya iko aro forest tongnai kaisa Sonjit ni bumung tongo bono saka biko phun si receive khaya bele hini bo sao hangkai angba iko asekanyo ailai khata nang tabuk nen thalik khoi khodi mane nang aboni sarkar ni bokhaktire ka forest department banamo sangote je ang forest department ni sarkar ni pokhetinyo ang manamu sungo hangkai jotono ang sanamu sungo je musuk khoti khai tongmani jotono nainani ingthun ang asuk kosto khai gri tei khaimani abo jotono nainani ingthun forest department ang koina musungo je ani oro phaioi busuk khoti ingkha ang tatalda saka sojoda saka jotono no sungui ani oro nainani ingthun ang abono tabuk iko ani nok rok bo hamya ingthangka mai rok bo tabuk tai buda phaisano abono bang kirimani tabuk sana bo musungya nuna musungya o kosto khai khaimani abo tabuk khai bo maya tabuk ang din mujuri borok tam khai cholnani abono ani bisi wanama Thangnai salkisa sekang bolong mayung kuthung ba chopro jagai khilangti debrma thikya bolong bedikni samungno naikolani bagi mantri chongjak tongo tabusuk jora bolongni mayung kuthung ba chopro jagai thinai thlai tongkha nok hu gurui masaya maningya mathuya khalai bilai ngai tongo bolong bendeni mantri no thangai nasunma bo nugya mantri ni bakhakte thaisa puno kok tangai perma khanaya sumung lokorongni